Jingiakhun kebalong hapren ke Pay for Right Football Academy Pyrshah ke Mylliem grassroots mentakasi kalai phoi tarik ulupet hakalempung elekai jengko under 10 boys football league hajal pulai balapelong da Shillong Sports Association hapo madan polo kalahap pensangya no shiteng nakadaw ka jingwan hapkan san ulap balap san nakaleng kinong pinya jengko Shillong Sports Association kilaya thu bayakarai on sa shim hadien baka football tournament committee kan shong jingalang but on sala but pinbana hadien